Tsaw htum ai Yehowa a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai, kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna, Karai Kasang a sung htung ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Luka kabu gara shiga laika, daw ba 10, kaji 36, 37 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta nna, htingbu kaja tai ga, ngu ai ga baw npu hta anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Chyum laika hti na re ai. Dai masha masum hta damya hkrum ai wa hte htingbu daw ai wa gaw kadai mahtang re ai ngu nna nang myit n ta, ngu nna htan wu ai. Dai tara sara gaw dai wa hpe matsan dum ai wa re ai, ngu wu ai. Yesu gaw, nang mung dai zawn wa galaw u, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai ni na aprat madang masa hta hkan nna, anhte yawng ngu na gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la nna, Hkristan tai ni mung aten hku nga jang na sai. Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai mung na sai. Nawku jawng sa ai, makamsham lam jahta ai, bawng ban ai mung ram ram kung saga ai. Ndai gaw kaja ai, n kaja ai, ngu nna dinglun jahpra dan na mung anhte chye saga ai. Chyum janmau hpaji masa, karai masa lam ni mung grai tsaw wa magang sai, ngu hpe mu lu ai. Rai tim, Madu Yesu san ai ndai ga san hpe nang ngai gara hku htai ga sata? Jaw ai mahtai gaw jaw nga ga ai. Dai wa re, ngu nna madi madun lu ai. Rai tim, anhte dai jaw ai mahtai kaw hkan galaw ga ni, ngu ai hpe jawm myit yu na matu re. Ya, ndai tsun ai lam gaw, kaja ai Samari a lam hta mahta nna tsun ai lam re. Kalang lang jinghku majing wa gaw, jasam langai mi daram pyi kraw n chye machyi ai hta, anhte naw lawm nga ga ai kun, ngu ai lam re. Rai jang, ndai Chyum daw kaw na mabyin hpe anhte jawm myit yu ga. Luka daw kaba 10, kaji 25 kaw na 37 du hkra hpe hti yang e grau na dan deng ai. Tara sara langai mi hte Yesu Hkristu jahpra kaw na byin pru wa ai mungga re. N htum n wai asak hte seng ai lam lu la na matu, kaning di na ta? Ngu nna tara sara wa san ai. Yesu tsun ai, laika hta kaning nga ka da a ta? Kaning ngu hti n ta? Ngu ai re. Tara sara wa bai htai, dai Madu na Karai Kasang hpe na kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte tsawra lu na, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na, ngu ai re. Dai hpe Yesu bai tsun ai, nang htan ai ga teng dik sai, jaw dik sai. E, ndai gaw, anhte mung ndai hpe chye ai, dai hku nna jaw ai mahtai hpe mung jaw ga ai. Rai tim, tinang a dinghpring ai lam, tinang galaw ai hpe sha dum chye ai anhte ni gaw, kaning nga bai san ga ta? Nye a htingbu wa gaw kadai wa rai a ta? Ngu ai re. Dai hku na Madu Yesu Hkristu hpe n htang san ai ni anhte re, anhte gaw grai galaw dum ai, grai daw jau dum ai, tinang galaw ang ai amu hpe lai kau da ai ni anhte rai ga ai. Dai hpe Yesu jaw ai ga shadawn gaw, mi hta tsun ai, kaja ai Samari a lam re. Damya hkrum ai wa langai mi, Yerusalem hte Yeriho mare lapran kaw hkrum ai. Shaloi gaw, dai kaw lai wa ai, hkinjawng wa mung koi kau da, Lewi wa mung koi kau da ai, jasam rai nga, Samari la wa chyawm e gaw, ja gumhpraw mung mahkam, aten mung mahkam, n-gun lagaw mung bang rai nna lakawn ai lam hpe mu ai. Yesu tsun ai gaw, dai zawn re re mabyin a marang e, damya hkrum ai wa hte jinghku daw ai htingbu wa gaw kadai ta? Samari wa re, ngu ai hte, anhte myit dum na. Dai gaw, Yesu bai tsun ai, nang mung dai hku wa galaw u. Anhte mi hti ai Chyum daw gaw dai re. dai hku wa galaw, ndai amu hpe dai ni anhte galaw sai kun? Kadai wa galaw sa ta? Dai hpe kasa Pawlu Galati daw kaba 2 kaji 20 hta tsun ai. Hkrung nga ai prat ladaw laman, rai dum na lam, n nga ai, Hkristu a makam masham a majaw sha rai nga ga ai ngu hpe n mai malap ai. Roma 8:18 hta anhte grai galaw dum, grai daw jau dum na lam n nga ai. Ndai prat anhte hkrum ai, anhte galaw daw jau ai lam gaw, ji wa ni a daw jau ap nawng ai lam hpe gara hku mung n tam dek ai. Dai majaw, Hkristu a hpung shingkang hpe shadan shadawng la lu na matu galaw ang ai amu gaw, hpa baw ta, dai Samari wa zawn ahkying aten ja gumhpraw daw hkam nna anhte htingbu kaja tai na matu gaw, Yesu sharawng awng ai lam re. Dai majaw anhte nlang hte mung htingbu kaja tai let law htam wa ga, ngu na ndai hku mi n-gun jaw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Mungkan hta ngai sa hkrung nga ai gaw, chyoi pra nga ai kun, san seng nga ai kun, myit yu sa hkrung la. Nye sa hkrung na matu n lawm yang gaw, chyoi pra na n rai, san seng na n rai, ten hta nang hpe ra, tu lam woi, so Madu, o Madu na, n lawm ya, mungkan lam nawng gaw, yubak hkrai, nye sa hkrung la, daw lahkam yawng hta, tu lam woi re, so Madu. Mungkan hta ngai sa hkrung nga ai gaw, chyoi pra nga ai kun, san seng nga ai kun, myit yu sa hkrung la. Nye sa hkrung na matu n lawm yang gaw,